Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Gurúfot asé de murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, beggún bála asó buli acá gorír. Ó bout hóbor ókkol, endilla kemottu, gorónottu, social media mazé uçí aiyér. Tó báiyain ókkole discussion gorér. Allaye rahámot gorók añárar Rohingya public báiyain ókkol. Tó báiyain, aziya añára zindigi hótom ói giyói, añára onorár zindigi hótom ói giyói, bafdadar zindigi hótom ói giyói, aijjó añára genocide-or andare aijjó foijjonto así. Tó aziya 2012 lóti 2017 foijjonto Rohingya koumoré genocide gorédde, ar genocide goijjé dé, hone goijjé, hone no goré, duniyar mazé akkonte foóiyoré declare dó ói giyói. Hér mazé añárar Rohingyar activist ókkol aijjó foijjonto aiyóre ki hoór, ze Rohingyar youth ókkol Arkanor uore tíaiyóre aziya 9 October lóti mukabela gorér, hítararé enzam lagai boi táke. Tó iín tó hodún fattarazi hotá, iín tó hodún beimani hotá, iín Rohingyar munafek ókkole gorédde. Tó báiyain, public báiyain ókkol, akéri fásala lekílo, ítararé dawot dile honó nuaibó, ítararé buzáile honó nuaibó. Aziya zibá Arkanor mazé Mokor somaj asé, ítara uggúa gurúp. Rohingya somaj ibá uggúa gurúp. Zulum háiye de ibá Rohingya somaje háiye de. Genocide háiye de ibá Rohingya somaje háiye de. Tóile Rohingya somaj beggúnottú duniyalar hotá yó tó Bormaye no maner, adalotor hotá yó no maner, declare goijjé de hotá yó no maner. Rohingyare barbar, barbar zeto zulum gorer, tó Rohingyattu ekkán formular uore aiyóre hámaha fight gora óibo. Tó fight goríbolla ze jomattu asé, ei jomattore manúic iíne, zin activist baáre, zin elamdar party buli hoór iíne ducmoni kiyólla goré? Tóile iín Bormar dalal diyan clear akkonte foói. Tó ítara de tó Bormalla ham gorédde, ítara Rohingyalla ham gorédde no. Ítara córaf ki saádde, e Rohingya koum iínoré bidecitta banaiyóre Arkanor bútore rakón, e foijjonto kiyamot aiyé fán, bidecittar ki nam buli hoó formula loi genocide-or dor tole rakón. Iín óilde activist murubbi ókkolor ekkán dece mani e formula riya. Ítarar age lóti ítara gorí aiyédde. Onora fúinno no hoó zane. Arkanor mazé añárar bahádur mujahed Jafor Kawal Mondu buzí don Rasidon lóti kobza gorí félaiye. Buzí faijjó né? Hé mujahidore dóngco goijjé dé e gurúp iíne. Iíne honódin Arkanor uore azazi no saá. Tó ítara bidecitta banaibó, tó bidecitta zodi bana forer hoilé, añára onora public báiyain ókkole ekkán guramikká, añára onora amam manúic, añára ekkán guramikká báfi sai. Añárattú zodi NVC dóra fore, añárattú zodi Arkanor mazé bidecitta bana fore, añárattú murubbi no lagettó. Añárattú party yó no lagettó. Oti moti loi Rohingya koum de asé, óde óde NVC loi bidecitta boniyóre ki nam buli hoó, óde óde 17 wán cóoror mazé tái fare. Rengunó zai fare, ek cóorottú ek cóorot zai fare. Tó ítarare kiyólla lager? Ítarar siyasot kiyólla lager? Ítarar politics kiyólla lager? Ítarattú kiyólla duniyar mazé añára Rohingya koumolla duñra duñri goríyore, bidecitta banaibolla politics kéla gorer, Rohingya koumore duwa di. Onorare hoóidde báiye. Onora añára Rohingya koumore bidecitta banaibolla noó né onora ham goródde. Zibáye Rohingya demand goijjé, baccán demand goijjé, íba tó Rohingya demand goijjé de yián duniyar mazé akkonte foói giyói. ICJ kuthot óite Amerikaye ki nam bole jenosaid diklear goijje, hone goijje, Bormaye goijje, hare goijje, Rohingyare goijje, jenosaid Arkan State or mazé Amerikare diklear goijje. ICJ kuthor mazé bisar óiye, bisaror mazé jenosaid hone goijje, Bormar militari goijje, Bormaye goijje, hare goijje, Rohingyare goijje. Kiliyar ói giyé goi de no ni? Héçe Rohingyaye Rohingyare jenosaid goijje de yián hotá no hoó. To tuáñra ín beggún misá hotá hoó de no ni? Beggún misá hotá hoó de no ni? Koum loi goddari goró de no ni? Koum loi munafiki goró de no ni? Naki añí hoóidde hotá ín golot? To onorattú añára Rohingya koumolla kiyólla siyasot gorá forer bái? Honzá háttán decó kiyólla añárattú lager bái? Duniyar agamotá Rohingyar namor uore ofis kúliyóre kiyólla ki nam bole partir nam diyóre raká forer bái? Añárattú zodi onora siyasot loi bidecitta bora goille onorar no lagelle bái, kailla beinna beggún bidecitta boni táki farer. Tarár fúañti tái farer. Zindigi bór zodi jenosaid gorát táibo deri. Rohingya yián no saá de na. Rohingya házar bosóror hókdar de yián nizor hók nize loibolla. Aziya de asé hóttaloti ki nam bole Arkan State or mazé Rohingya koume de asé lori sura dóriyóre Bormar loi lorai gorér de no ni? Hók no de de tolla na, tará loi mukabela gorá forer. To tuáñra, onora, ze murubbi ókkol, activist ókkol asó, NVC loibolla, bidecitta banaibolla, onora de asé ki nam bole Rohingya nojuwanore lori sura diyóre, ki nam bole hó gair koum loi miliyóre, hítara zine jenosaid goijje hínor sár loiyóre, zibáye Rohingya sár, híbare hótom goríbolla saódde, to onora Rohingya koumor ducmon no niki? Naki Rohingya koumor ducmon no? Onora hailla diklear goró, statement bair goró. Rohingya demand goró sai. Zibá Arkanor mazé Baccán demand goijje, hókkor jomate, onora Rohingya demand goró. Añára 82-or uore no mani, 82-or uore ARSA ye no maner de hétolla. Ki nam bole hó, hók loibolla no ni? Aijja dui nojuwan ókkole ki nam bole ettefakor sáte Arkanor zagar uore ham gorí zadde bái. Híbare kiyólla onora engori ducmoni goró? Rohingyar namor uore zaga zaga sil loiyó, zaga zaga kurusi loiyó, zaga zaga rejistar goijjó, kiyólla goijjó de? Honzá háttán decóre buzór, kiyólla buzór de? Bidecitta bonibolla? Ín buzá no forer bái. Ín de mala bucún kiyólla de onora? Ín de duha de koumore. Onorattú milibálla hoó no forer, kiccú hoó no forer. Bidecitta zodi bonile, otometik loi beggún repatriation hailla ói farer. Onorar no lagelle, onorar siyasot no lagelle, kiyólla koumore engori luksan goró bái? Bála gorí no faille burai no goró. Etolla Rohingyar nojuwan ókkol zin asó, onora húciyar ói zogói. Onora húciyar ói zogói, aijja ze zagar uore Borma, ta Belungor mazé, háttán Preni háttán Thaigor mazé, ki nam bole hó, sair zone boiyóre tas kéla no faitto, guli mari mari félto. Héndilla uggwá socialist kanun soille de, héndilla ekkán dec, tinnwá manúic boiyóre miting gorí no faitto, guli mari mari félto. Héndilla ekkán ottó accíl de ottó. Aijja hé zagar uore gura dec báñgi goi, 9 October uggwá marar mazé. Yián kiyólla buzí no faror? Híba Allaye mara faiyé de bái, Allaye kobul goijjé de bái. Ze Aung San Suu Kyi ye ki nam bole Rohingya maijjé bole hoi, Rohingya zoriya añárattú mara foijjé yián hoi, ziyán ekkán ICJ r mazé, íbaye hoiye hotá ín no táke to. Ukile hoiye, tarár ukile, Bormar ukile, hotá ín no lo to. Aijja Borma 135 koum jenosaid or andare ar Rohingyare zendilla goijjé, tarare yó héndilla gorór to, thaim honnúa, 9 October lóti. Ín Rohingya koum bái, Rohingya koum beci mozlum koum bái. Há? Onorattú kiyólla añárar Rohingya koumolla activist kiyólla forer, NVC loibolla? Miliyóre kiyólla ham gorá forer, bidecitta bonibolla? No lagelle onora siyasoti aró oinno oinno guruf hodún toiyar gorí, na ettefak gorí gorí, fitina, fitina gorá, fitina gorá bái. Aijja 7 bosóror mazé hodún manúic mailla. Ekzon loi ekzon milto no dór, ek guruf loi ek guruf milto no dór. Duniyar fitina fosad ókkol golai dór. Ín zulum no niki bái? Ar haré dita hosur? Hosur dile añárar murubbi ókkolore diya forer ehón. Añárar activist ókkolore diya forer. Etodin añára no di, yakkúla hala di diya. Naki hoóidde hotá ín misá? Kintu Kuran dóri dóri hoilé to hoppara diya no foribo. Hók hotá. 2011 lóti fati banai ki goijjó koumore? Yá akér mazé aiyóre, zibáye hók sar íbaré sát diba de na bái. Íba loi no bonile íba loi bonebar rasta toiyar goriba de na bái. Hé? Hono ekkán óile íba hoó de hala fati, en hoi statement likiba, on hoi statement likiba, oinno kume no leké, tuáñra leká de, onora leká de. Ín zulum no niki? Ín Allaré zuwab diya no foribo niki? Formula ekkán toiyar goijjé Arkanor mazé, alhamdulillah. Endilla ottót, endilla kothinor ottót formula íbaré bolo na. Formula íbar mazé mili zuli beggúne formula íbar uore zaf maro na. Íbar uore kanun bano na. Íbar uore cora coriyotor ki nam bolo nezam ókkol endilla thík goro na. Hé, murubbi ókkol udol udol goro na. Cúndor gorí formula íbaré mozbut gorí beggúne decór bútore, decór baáre hóttolla Rohingya asé, beggúne berai surai dóri Rohingyar formularé ki nam bolo daro gorí felo na, muta gorí felo na. Ar bái farer né, añáráre bela Rohingya kumor hók diya no forer né. Oinno kumor hátta kumor zendilla hók asé, 135 kumor zendilla hók asé, Arkanor mazé oinno kumor zendilla hók asé, Rohingya kumor hók ói yián fadde no ni? To onora na hók faito no dór, onora na fitna goror. Kiyólla en goror báiyain? Endilla kiyólla ducmoni goror koum loi? Hé? Onoráttu gorá no foror bái. Onora zibá siyasot goror, Rohingya no sór. Baade ende asé bidec tala táibolla, 82-or dece ubudire maniyóre ham goríbolla ziyán sór, yíanolla siyasot no lager. Onora politik no lager. Honda háttán decóre buzá no forer, duniyaré buzá no forer. Duha no diyó kumorár. Kumorár meherbani gorí duha no diyó. Etolla nojuwan ókkol ziín asó báiyain, pablik báiyain ókkol ziín asó, onorár fásala onorá lifilo, añárar boicó fori giyói, gaáto oicó, añárar bafó mori giyói, dadaiyó mori giyói, fordadaiyó mori giyói, duk faite faite, añáraiyó mori zaiyum boi, añárar fuain sóin aibó, nati futiyain aibó, iínolla buli Allar waste hoóidde hotá iín. Añára beggún suke saiyóre hoóidde, uggúa fatire 10 fati goríba.